Karbi Anglong arat aphan ansose kapachini pon thekji alamthe aphuthak nangkarju choro parpiklo. Dongka Range lapen Central Range kacheprek do Karbi Anglong angkang isivet pusita. Central Range atum alam jongsi pudamlo pulotangte Central Range atum ta ning oi-edet nangji. Laso alamthe aphuthak nangtum a-channel pen alangtum along aphan abangke Dongka Range pen kejor-i ta akesung kabatha ta do. Lasi hadak abangke ador thechet. Ador abang neli non pupelo. Seta lapu amohor atum pen halapu amohor atum aphan asapsup a-glass abang kedokok ajoine nelitum kachojor akesung ta do-ikkoklo. Lapensi nelitum arat atum mathalo je lasonlo pulotangte kopi a-range abang kapaphihup arat pina, keduk kela arat pina. Lapu ke Central Range pu ke arat chinine, pu ke Dongka Range pu ke chinine. Laso apotsi nelitum abangke pulo je Dongka Range lapen Central Range sitame range pulote nangtum abang isivet Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo-an abangphu amohor atum abangke isivet pen ador nangmo. Nelitum ta kachojordun pusi laso ador tenglong nangpo. Lapu pen ya, lapu nangthudang jordun pusi isivet ador long nangpo. Laso aphuthak abang kachini abang thedung. Laso alam mathadamlo pulote reporter guys, nelitum mathadamlo pulote chojinso melo. Pining lapen chuning. Pining abang nongsi jorla. Chuning langdamlo pulotangte ador abangke lake kekom mane ako kekom thup ingkoi ta namne. La-an pulote lahai akheti koson pensi itum keklem pen dak asem kheti klempo, dak kesar abangphu dun nanglang, kevan dun nanglang, kapekreng dolang, lalo pulote nelitum sikai si hiki ta itum dak ke thangta ave. Laso aphuthak nangtum nangkarju mesenlo. Nelitum abangke chuning amohor ba chuning isi amohor, pining amohor pu neli pune. Badu le mohor long pusita. Badu abangphu le CEM sir ba Forest Department ba in charge pen badu abangphu aphan ipi pusita. Laso kedamtang ador ateng pulote badu abang mohor kipi sita akesung abang dokokji. Kedamtang amohor kelong abangphu aphan itum piri lapen pinoi pu ke authority ke ave. Seta laso ateng abang chokche ba nangkahon abang do nangji pu abang nelitum pu. La-an cholo, nelitum nangthai pine belang. Laso aphuthak si mehta neli asapsup mane pepleng damdedetlo. Kipi aphan abang itum akesung dotanglo. Lapu Dongka Range atum abangke Central Range arlong kejor damjelo si tongdam ta akesung do. La-an akesung si itum aphan abangke nangbikok kedamtang abangke. Si lason abangke ilitum angbong kevangji lang abang, iphrang abang lason abang klem ponpedet ke kemeji bon. Lalo nelitum nangchini abangke.